Hallo Kinder, wie geht es euch? I hope you all are doing well. So now before we start with the fourth chapter, we are going to learn one important topic. Die inoffizielle Uhrzeit. The offizielle Uhrzeit is schon fertig. We have already learned the official time. Now we are going to learn the unofficial time. Okay? So let us start. What do you mean by unofficial time? That will come in the coming slides. So first let us revise the official time, the offizielle Uhrzeit. How did we call or say the time in official settings? Official settings means on airports, on railway stations or important emails where you do not want to confuse the listener if it is in the morning or evening, you always used official time. So the question always was wie spät ist es? Correct? And then we read out the time as it is. In official time, it is very simple to read the time. Zum Beispiel, es ist 17:25 Uhr. Es ist 6:30 Uhr. Es ist 7:20 Uhr. Es ist 23:05 Uhr. Es ist 12 Uhr. Es ist 2:55 Uhr. So just read out as it is, and in between we have to say Uhr. Simple. We followed the 24-hour clock in official time. Now the unofficial time. Unofficial time means when you speak with your friend or even with anyone in spoken language, you always use unofficial time. Someone is asking, even if you do not know that person, someone is asking you the time, you always speak in unofficial time. So it is simple, it always follows 12-hour clock. So whether it is in the morning or evening, 6 o'clock is 6 o'clock only. It does not become 18. It is always 6 in the morning or evening, does not matter. Zum Beispiel, es ist 1 Uhr, es ist 3 Uhr, es ist 6 Uhr, es ist 8 Uhr, es ist 10 Uhr. Simple. Whether it is in the morning or evening, you say according to 12-hour clock only. So till now we have seen in unofficial time how to read the time when the minute hand is at 12. Correct? But now we have to see if the minute hand is not at 12, how will we read the time? For that we have to know two things. The prepositions for and nach. For means before and nach means after. Okay, how to use them in a sentence that we will see in the next slide. So this is the first thing that we have to remember. For means before and nach means after. And the second important thing is 15 minutes. 15 Minuten gleich ein Viertel. Ein Viertel means 1/4. Quarter of a clock is 15 minutes, correct? So, ein Viertel. Now let us see how to use them in a sentence. We will now always begin from the picture in the between, in middle. In middle you can say it is 8 o'clock. So simple, how to say it? Es ist 8 Uhr. The minute hand is at 12. But now, to the left hand side if you see, there are 15 minutes to 8 o'clock. There are 15 minutes remaining to become 8 o'clock. So we say, es ist Viertel vor 8. Viertel means quarter, 15 minutes. 4 means before. And 8 is 8. So it is 15 minutes before 8 o'clock. So it is Viertel vor 8. And similarly, if you see to the right hand side, there are 15 minutes past 8 o'clock. 15 minutes have passed after 8 o'clock. So you have to say nach. Es ist Viertel nach 8. Means 15 minutes after 8 o'clock. 15 minutes before and 15 minutes after. So Viertel vor 8, Viertel nach 8. Okay? Noch ein Beispiel. Es ist 10 Uhr.
Es ist 10 Uhr. But to the left hand side, we have 15 minutes left for 10 o'clock. So we say es ist Viertel vor 10. 15 minutes before 10 o'clock. Und rechts haben wir 10 Uhr 15. So how to say that? Es ist Viertel nach 10. 15 minutes after 10 o'clock. So Viertel nach 10. Here are a few more examples. Again we'll start from the timings given in between. Es ist 7 Uhr. 6:45 is es ist Viertel vor 7. And 7:15 es ist Viertel nach 7. 9. Es ist 9 Uhr. 8:45 es ist Viertel vor 9. 9:15 es ist Viertel nach 9. Next one. Es ist 11 Uhr. 10:45 es ist Viertel vor 11. And 11:15 es ist Viertel nach 11. Okay? Simple. We have to say for and nach. Now the same thing applies for 10 minutes also. For 15 minutes we said Viertel. But for 10 minutes simply we say 10. Okay? For example, the middle time es ist 5 Uhr. But when it is 10 minutes before that, we say es ist 10 vor 5. 10 means 10 minutes. 4 means before. And 5. So 10 vor 5. 10 minutes before 5 o'clock. And when it is 5:10, to the right hand side if you see, es ist 10 nach 5. 10 minutes after 5 o'clock. So 10 nach 5. Noch ein Beispiel. In der Mitte haben wir, es ist 9 Uhr. Links, es ist 10 vor 9. Und rechts, es ist 10 nach 9. Noch einige Beispiele. In der Mitte haben wir 7 Uhr. Es ist 7 Uhr. 6:50. Es ist 10 vor 7. And 7:10. Es ist 10 nach 7. 8 o'clock. Es ist 8 Uhr. 7:50. Es ist 10 vor 8. And 8:10. Es ist 10 nach 8.